Om Swastiastu. Pamiarsa, rumasa angayu bagia pisan titiang Rai Setiawati, prasida ngaturang Orti Bali majeng Ida Dane rahina mangkin, Buda Umanis wuku Julungwangi tanggal 3 Juni warsa 2026. Inggih sane mangkin aturang titiang Orti sajangkepnyane. Pamiarsa, praktisi seni miwah budaya saking Gianyar, Kadek Swartaya, maosang indik penampen inucap sajeroning kesenian Pulo Dewata rauhe mangkin. Manut dane, seni budaya Bali majanten mautama pisan, kanirgamayang pinaka mutiara sane patut karaksa pinih becik. Bali sampun kalokta ring jagate tur dados ikon Indonesia, sakewanten pangupaya antuk ngemit tetamian inucap dados tetegenan majeng angga seni miwah budaya, pamargi inucap patut katincapang. Dane nugesang, apresiasi majeng makasenian patut kamargiang, inggihan saking sesolahannyane utawi ring serainan kramane, silih tunggilnyane muatang uratian saking baga pemerintah. Mawinan pemerintah madue amongan indik utsaha nglestariang seni miwah budaya, pamekasnyane majeng para seniman. Di samping itu, kehidupan seniman, eksistensi seniman di Bali yang sangat mendukung Bali di bidang pariwisata ini perlu juga digugah. Insan-insan pariwisata, bidang pariwisata patut memberikan kontribusinya kepada seniman. Kita kan sudah tahu bahwa pariwisata di Bali itu kan bukan hanya pariwisata hotel, bukan hanya pariwisata pantai, pemandangan alam dan sebagainya, tapi pariwisata budaya. Salah satu unsur pariwisata budaya itu adalah seni. Nah, kontribusi seni dalam kehidupan pariwisata itu kan besar juga. Pementasan-pementasan di hotel, kemudian di tempat-tempat tertentu, turis-turis datang ke kampung-kampung itu. Nah, ini masih terjadi ketimpangan berkaitan dengan apresiasi finansial terhadap seniman itu sendiri. Seniman memang perlu dipuji, tapi kan tidak perlu dipuji saja. Nah, oleh karena itulah harus ada bagian-bagian tertentu atau ketentuan-ketentuan yang tentu diberikan oleh pihak pariwisata, apakah itu hotel, apakah itu restoran, dan lain-lainnya yang dapat menunjang, membahagiakan, mensejahterakan kehidupan seniman dalam bidang pariwisata. Kita tidak ingin lagi mendengar seniman-seniman kita itu naik truk, bayarannya sekedar saja, kemudian tidak ada apa-apanya. Kita tidak ingin lagi seperti itu, kalau bisa, ya. Nah, inilah salah satu perlu digugah bahwa pariwisata itu perlu diberikan ketentuan untuk mendukung kehidupan seni dan para seniman kita. Kadek Swartaya ngwewehin, uratian saking pemerintah mangdane nenten seremonial kemanten. Pemerintah mangda nguratiang ring kauripan para seniman, mapaiketan antuk kasukertan para angga seni inucap, sakadi mastikayang indik jaminan kesehatan. Dane nureksain nenten wantah panyukseran pangargan, urati majeng kauripan seniman-seniman selanturnyane patut kapastikayang. Hendra, Bali TV. Pamiarsa, Pura Melanting pinaka silih tunggil pura sane magenah ring Kabupaten Buleleng. Pura inucap rumasuk Pura Kahyangan Jagat. Umat Hindu ring Pulau Bali pracaya pura punika linggih Ida Betari Melanting utawi Dewi Melanting. Umat Hindu ring Bali ketah ngaturang bakti ring genah suci antuk nunas kasukertan miwah kaselametan usaha dagangipun. Sadurung ngranjing ring utama mandala, para pamedek kariinin antuk ngaturang sembah ring palinggih Ratu Niang, kalanturang ring palinggih Pasar Agung, raris pinih ungkur ring utama mandala Pura Melanting. Tios genah pangubaktian umat Hindu, pura inucap taler dados destinasi majeng wisatawan. Mawinan pura puniki madue arsitektur miwah ornamen sane luih. Sakewanten, para pamedek miwah wisatawan mangdane yadnya-yadnya, mawinan akeh wanara sane ketah ngranjing ka pura, tur ngambil sane kabakta olih pamedek utawi wisatawan. Yening pamedek kayun antuk numbas oleh-oleh, sampun kasiagayang ring genah parkir, genah UMKM sané ngadol suvenir miwah ajengan sané akéh katumbas para pamedek. Agus Sudiatmika, Bali TV. Indik umat mangda anutin sasidan ngaturang cihna bakti, pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Pelopor baja ringan kuda-kuda Jaindo sejak tahun 2000 dengan inovasi terbaru profil UK60, bahan ZAM dan Galvalum, mutu baja G550 AZ100. Perhitungan struktur dengan Jaindo Research dan bergaransi struktur 10 tahun. Hubungi CV Karya Gedong, Jalan Tukad Musi 7X, Denpasar, nomor telepon 081 2391 2361. Pamiarsa, viralnyané indik bebaosan ngenénin tata cara mabanten polih uratian saking samian baga umat Hindu. Ketua Parisada Hindu Dharma Indonesia, PHDI, Kota Denpasar, I Made Arka nyarengan umat antuk nampenin inucap antuk wicaksana saha dados galah antuk mulat sarira. Manut I Made Arka, ketahnyané ring pamargin pangubaktian agama Hindu kepah dados kalih, inggih punika nitya karma miwah naimitika karma. Nitya karma inggih punika cihna bakti sané raja kamargiang utawi serahinan, rumasuk mabanten saiban, trisandya, tur kramaning sembah. Lianan punika, naimitika karma pinaka cihna bakti sané kamargiang anutin galahnyané, sakadi nepet ring puja wali, purnama, tilem, Kajeng Kliwon, miwah rahina suci sané lianan. Malarapan kalih pamargi inucap, umat mangdané sida ngresepang saha nelebang ajahan anutin sesidan soang-soang. I Made Arka ngulengang indik kautaman mulat sarira sajeroning kauripan maagama, nénten kadadosang mamaksa pikayunan krama tiosan sajeroning ngaturang cihna bakti majeng Ida Sang Hyang Widi Wasa sané madasar saking manah sané ening. Sehingga kita sujud kepada Tuhan, kita melakukan bakti kepada Tuhan, melakukan konsep-konsep yang memang sesuai dengan sastra kesusastraan yang ada. Jangan sampai nanti penafsiran dipakai yang berbeda-beda. Mungkin ada betulnya kita harus memikirkan bagaimana kita melakukan persembahyangan itu dengan cara berpikir yang lebih bijaksana, jangan terlalu jor-joran, karena selama ini mulai umat kita melaksanakan upakara itu terlalu jor-joran saya lihat. Konsepnya seperti apa? Contoh, puja wali. Nah, salah satu puja wali mungkin kalau memang ada nadi, ada tidak nadi, itu boleh kita lakukan. Atau kena purnama, nuur sulinggih, boleh. Jangan nanti odalan kecil, Ida Anak Lingsir luh muput, kan cost-nya pasti akan tinggi. Nah, bagaimana kita bisa menyiasati hal tersebut? Banten juga begitu. Bagaimana kita memberikan satu konsep banten itu, kalau jero mangku muputan banten, berarti kita cukup menggunakan udel kurenan gitu contohnya. Jangan pulo gemal. Nah, hal ini kan pasti akan mengurangi dari cost yang ada. Maka kami menyarankan kepada umat, ya kalau mungkin tujuannya tertentu, contohnya ada orang berdagang, dia melakukan banten canang setiap hari, mohon supaya dagangannya bisa laris, itu contohnya kan itu memang konsep dia melakukan persembahyangan. Berarti dia kalau begitu, dia menggunakan nitya karma berarti, bukan naimittika karma. Nah, sehingga hal-hal ini kami berharap kepada umat sedharma semuanya jangan dipertentangkan, jangan didebatkan, disesuaikan dengan kondisi yang ada. Dané ngaptiang, pikobet inucap nénten ngawonang pasikian umat Hindu. Samaliha, mangdané dados paweweh sajeroning sayan ngukuhang antuk maagama, paiketan dané taler nyarengang umat Hindu setata wicaksana sajeroning ngamargiang upacara nénten mamaksa saha saling mulat sarira, madasar nitya karma miwah naimittika karma, yéning kamargiang antuk manah sané tulus suci, majanten sida mawasana becik. Hendra, Bali TV. Indik ngemit integritas akademik, pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Sira sané ngwangiang, napi sané ngajegang Bali, maurip seni lan budaya. Sami pinaka mayadnya, Bali kaloktah ka dura negara, sami saantukan taksu. Penumpang. Pihak bandara telah melayani sebanyak 192.284 penumpang, baik domestik maupun internasional. Suprapto mengatakan dari kunjungan wisatawan mencapai 3.000 pengunjung per hari tersebut, ini mengacu pada perdagangan harga gabah yang juga semakin mahal saat ini. Kondisi itu pun membuatnya tidak maksimal memenuhi permintaan pasokan beras berlangganan dan loyalitas anggota Linmas. Hadir dalam kegiatan pelatihan dan pembekalan tersebut, Pamiarsa, dosén ring perguruan tinggi kaélingang mangdané setata ngemit integritas akademik, utamanyané ring publikasi ilmiah internasional ring tengahé sokongan pemerintah nglintangin anggaran sertifikasi dosén, tunjangan guru besar, saha program KIP kuliah sané kapastiang pamarginnyané. Kepala LLDikti Wilayah 8 Bali dan Nusa Tenggara Barat, I Gusti Lanang Bagus Eratodi maosang, alokasi anggaran sertifikasi dosén, tunjangan kinerja, tunjangan guru besar, kantos KIP kuliah kantun mamargi anutin rencana miwah nénten wénten sané mauwah, sokongan inucap kaptiang sida nincapang kualitas sumber daya manusia perguruan tinggi. Dané taler ngélingang, mangda dosén setata ngemit integritas akademik pamekas ring publikasi ilmiah internasional sané dados silih tunggil prasarat pengembangan karir akademik. Dané ngulengang indik praktik publikasi jurnal internasional instan berbayar sané madué resiko sané ageng. Dané ngaptiang, dosén mangdané yatna-yatna milih jurnal publikasi mangdané anutin prosedur. Yéning kamargiang antuk maundagan, antuk nagingin samian prasarat, selah antuk matrima ring jurnal internasional bereputasi, kantun sida kapanggih tanpa jalur instan. Jadi, kami pastikan di sini, pemerintah dengan Permen 39 ini menguatkan kembali integritas. Jurnal Scopus itu adalah salah satu bentuk tantangan fleksibilitas kompetensi dosen. Nah, dalam pengusulan jurnal Scopus ini seringkali masyarakat dijebak, ya, saya tekankan dijebak oleh kemudahan-kemudahan sistem. Tapi kemudahan ini identik dengan biaya. Nah, jadi kami ingatkan, jadi dengan apa namanya, pengusulan atau publikasi jurnal internasional Scopus dengan cara ini, instan, berbayar. Jadi kita akan ketahui kalau sesuatu yang mudah biasanya pasti ada sesuatu di balik itu. Tetapi yang mengikuti secara prosedur, ya, kita nggak perlu banyak ambil contoh. Kalau kita lengkap persyaratannya, berproses dengan baik, malah jurnal yang bereputasi tinggi bisa memberikan reward untuk dosennya. Nah, ini yang perlu kita ingatkan kembali, walaupun muncul, "Béh, makelo, Pak." Nah, makelo kalau ikut proses itu, tetapi bukan hanya lama saja. Diyakinkan kembali bahwa kalau sudah berproses, berarti histori proses mulai dari submit, review, yang kita sebut sebagai corresponding author-nya itu lengkap, ini malah sebaliknya meyakinkan tim penilai untuk memudahkan lulusnya menjadi syarat guru besar. Tetapi yang instan-instan ini terkadang sudah cepat, berbayar, corresponding author-nya tidak ada, tiba-tiba pada saat terbit, jurnal tersebut cancel atau discontinue. Nah, ini yang mesti diperhatikan oleh seluruh dosen. Jangan kita pingin cepat-cepat, tetapi pada akhirnya tidak disetujui, tetapi lalui langkah demi langkah secara pasti, sehingga kami yakin tidak berbayar. Nglintangin sokongan anggaran sané nglantur, saha nincapang integritas akademik, kualitas pendidikan tinggi kaaptiang sida sayan nincap. Bunga miwah Angkat, Bali TV. Indik ngulengang indik pemerataan sekolah, orti punika jagi katur malih ajebos. Luh, Luh. Wah, Nyai bengong lén. Oh, aké ngerti, bé. Amun seorang perempuan, seorang istri melamun, isi dompetnya pasti KTP dogén. Beli, awaké hanya belajar lebih tenang menikmati hidup dengan proses tanpa harus protes. Loh, hidup itu adalah sebuah perjalanan, bukan perbandingan. Maka jangan pernah kamu bandingkan prosesmu dengan orang lain, karena kita berdiri di bumi yang sama dengan takdir yang berbeda. Oh, ené bé takdir awaké ngantén jak beli, sing ya proses tapi stres. Wah, mula aku Nyai. Ada ya, Nyai. Ah, ené pijitang lu. Sakit kaki awak-awaké. Apa? Mapijat kéto? Oh, mapijat. Ba Wayan cai di rungué matajén matuakan. Jani subané gelem kéné awaké né makatang, oh, awaké né makatang. Awaké sing kodag, awaké sing ngidang wak kenjang, sing ngidang mijat. Loh, beli pergi karena tugas, pulang demi beras. Lelah itu wajar, tapi menyerah bukanlah jalan keluar. Ya semengan koné ngopi, koné ngamah, awaké né ceramah, jadi kayak presiden. Cuma sebelah lagi sih, kita awaké. Né kéné bé, kéné-kéné né awaké makatang, awaké bé madati ngencanang dongkang ené. Oh, kadén timpalné jani makatang. Ngajak ke sai-sai di rurungé Wayan. Ini, ayo kemé jalan pijetanné lo. Né sing ya pijetan awaké jaan beli, lengisé ané jaan. Wah, sing lengis ninian ané ngoréng témpé semengan tu nyai kangon. Melang saya beli ngomong, né madan minyak ganapati. Aduh, sudah lo, besegen beli lo. Memelan né. Memelan, jangan ganti khasiat lengisin. Apa nih khasiat lengisin lo? Coba tinggalin. Né, né di HP-né nak ada beli. Nak liu khasiatné né beli gati nak nganggon. Minyak ganapati adané beli. Meringankan apa adané né? kaki terkilir, keseleo, rematik, pegal linu, pilek, kesemutan, bangkiang sakit, pokoknya magenep khasiatné né. Nih, panaké ja. Engkén sing takonang panaké, awaké sing ketakonang. Jadi awaké sehat. Jadi awaké micitang Nyai di kamaré, Nyai. Béh, apa sing nyak? Sing nyak, Nyai. Awaké seger kakalai, Nyai. Oh, beli. Oh. Baik. Delapan penumpang. Pihak bandara telah melayani sebanyak 192.284 penumpang, baik domestik maupun internasional. Suprapto mengatakan dari kunjungan wisatawan mencapai 3.000 pengunjung per hari tersebut. Ini mengacu pada perdagangan harga gabah yang juga semakin mahal saat ini. Kondisi itu pun membuatnya tidak maksimal memenuhi permintaan pasokan beras ke pelanggan dan loyalitas anggota Linmas. Hadir dalam kegiatan pelatihan dan pembekalan tersebut. Pamiarsa, ring Buleleng, sadurung pamargin SPMB warsané mangkin, kamargiang evaluasi sapisanan ngrereh selah pamargi sajeroning pemerataan kualitas saha daya tampung sekolah sajebag Buleleng. Dinas Pendidikan dan Olahraga Buleleng miwah DPRD Buleleng ngulengang indik kawéntenan krama sané akéhan milih sekolah favorit sané ngawinang siswané numpuk ring sekolah-sekolah perkotaan, raris sawatara sekolah ring kecamatan nénten kaurati sisiané. Ketua DPRD Buleleng Ketut Ngurah Arya nugesang, indik kualitas tenaga pendidik ring Kabupaten Buleleng ketahnyane sampun imbang. Antuk punika, pemerintah daerah muatang nglaksanayang intervensi majeng sekolah-sekolah sane sepi paminat, nglintangin penincapan sarana mangdane madue daya saing. Tios pemerataan sekolah, DPRD taler nguratiang indik potensi penyalahgunaan perpindahan kartu keluarga sane dangan kapangge ring penerimaan siswa baru. Perpindahan kartu keluarga mangdane maverifikasi pinih becik olih panitia SPMB. Sekolah kemarin kan banyak kan tidak divalidasi dengan baik, sehingga kan ada kecurangan-kecurangan. Kalau memang betul bapaknya tugas di kota, kan tidak mungkin dia akan ke tempat asalnya dia sekolah nanti. Itu boleh. Tetapi kan celah-celah inilah dimanfaatkan, sehingga banyak orang ada di kakak kandung dan sebagainya. Ini sebenarnya harus diselesaikan dengan baik. Gitu loh. Memang kita sebenarnya tidak membatasi keinginan orang tua, mau sekolah, sekolah favorit atau apa. Tapi situasi seperti ini, karena memang dia bergerak dalam hitungan masih dari kawasan sekolah itu adalah sekolah negeri, ya boleh sih. Tios punika, kakirangan tenaga pendidik kantun dados piambeng ring Kabupaten Buleleng. Rauh mangkin, muatang guru ring SD miwah SMP sawatara panyiuan diri. DPRD nyokong Disdikpora mangdane setata maprakanti sareng pemerintah pusat, mangdane Kabupaten Buleleng sida molihang penincapan formasi guru, pamargi inucap kabuatang antuk mastikayang pemerataan layanan pendidikan saha pemenuhan hak dasar anak-anak ring Buleleng. Yasri Yuli, Bali TV. Pamiarsa, orti iwau pinaka orti panguntat wengine mangkin, ngiring rereh gatra anyar tiosan antuk subscribe miwah like ring YouTube channel @NewsBaliTV. Saking Gedung Pers Bali Ketut Nada Denpasar, titiang sareng pangremba Orti Bali, ngaturang suksema antuk uratian Ida Dane saha nglungsur mapamit. Om Santi, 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 Om.